Namaste Shivusha. Welcome students to online session of Business Law. Part 24 start કરશું. આજે આપણે 4th unit start કરશું. Today's topic contract of indemnity and contract of guarantee આપણે જોશું. Contract of indemnity. A contract of indemnity basically involves one party promising the other party to make goods. It's losses. These losses may arise either due to conduct of other party or that of somebody else. To indemnify something basically means to make goods a loss. In other words, it means that one party will compensate to another in case of the loss suffered some losses. Where contract of indemnity શું છે? તો સિમ્પલ ભાષામાં કહી તો contract of indemnity એટલે કે એક પાર્ટી એ કઈ લોસ અકર કર્યો હોય તો સામેવાળા પાર્ટી એને કમ્પેન્સેટ કરે છે તો એ કમ્પેન્સેટ ને તમે શું કહેશો? contract of indemnity. Contract of indemnity section number 124 પ્રમાણે definition આપણે જોઈએ. A contract by which one party promises to another to save him from the losses called to him by the conduct of promisor himself or by the conduct of any other person is called a contract of indemnity. Right? પાછું repeat કરે છે definition. કોઈ પણ પાર્ટીએ losses suffer કર્યા હોય તો બીજી પાર્ટી એને promise કરે છે કે ભાઈ I will compensate you, right? compensate કરો છો તમે શું? તો એને જે loss suffer કર્યા છે ઈ loss ને તો એને શું કહેશો? contract of indemnity. example થી આપણે સમજીએ. A promise to deliver certain goods to B for rupees 2000 every month. C comes in a promise to identify B's losses. એ શું છે? A promise કરે છે to deliver certain amounts to B. B ને થોડા ઘણા amount આપવા. Sorry, certain goods to B. For rupees કેટલા? 2000 every month. C comes in a and promise I indemnify means B's losses if A fails to deliver the goods. This is how B and C will enter a contractual obligations of indemnity. શું કહે છે? A છે B ને એમ કે છે કે હું goods આપીશ 2000 ના every month. હવે C છે એ કોન્ટ્રાક્ટમાં આવે છે કોની સાથે? B ની સાથે. રાઈટ? કે ભાઈ અગર A છે એ તમને goods delivery કરવા માટે ફેલ થાય તો I will compensate you, right? તો એ શું થઈ ગયું? contract of indemnity. A contract of insurance is very similar to indemnity contract. Here the insurer promised to compensate the issued for his losses. In return, he received considerations in the form of premium. However, the Contract Act does not strictly govern this kind of transactions. This is because the Insurance Act and other such laws contain special provisions for insurance contracts. Right? So, કે છે ઇન્સ્યોરન્સ કોન્ટ્રાક્ટ જેવું સિમિલર છે પણ ઇન્સ્યોરન્સ કોન્ટ્રાક્ટમાં તમારે પ્રીમિયમ ભરવું પડે છે અને પછી તમને એ કમ્પેન્સેટ કરે છે. પણ આવું આમાં હોતું નથી. કેની વાત કરે છે?
તો as per the contract act, right, આવા એક ટાઈપના કાઇન્ડ્સના ટ્રાન્ઝેક્શન્સ અકોર્સ કરતા નથી. There are generally two parties in indemnity contract. The person who promised to indemnify for the losses is the indemnifier. On the other hand, the person who loses the indemnifier promises to make a goods in the indemnified. We can also refer to the indemnified parties as the indemnity holder. Example થી સમજીએ, right? In the earlier example, આપણે હમણાં જે જોયું એમાં C છે જે પ્રોમિસ કરે છે કે ભાઈ તમને હું કમ્પેન્સેટ કરીશ. ઈ પર્સનને શું કહેવાય છે? ઇન્ડેમ્નિફાયર, જે પૈસા લોસ પે કરવાનો પ્રોમિસ આપે છે, ધેટ, રાઈટ. અને બી જેને લોસ સફર કર્યો હોય છે, રાઈટ, એને ઇન્ડેમ્નિટી કહેવાય છે, ઓર હોલ્ડર, યુ કેન સે ઇટ, રાઈટ, ઇન્ડેમ્નિટી ઓર હોલ્ડર. Nature of indemnity contract includes an indemnity contract may be either be express or implied. In other words, parties may expressly create such a contract as per their own terms. The nature of circumstances may also create indemnity obligations. Amplified, for example, A does an contract at the request of B. If B suffers some losses and A offers to compensate him, they impliedly create indemnity contract. Right? Nature of contract indemnity બે ટાઈપના હોય છે, એક્સપ્રેસ ને ઇમ્પ્લાઇડ. એનું એક્ઝામ્પલ છે કે ભાઈ એ છે એમ કે છે, રાઈટ, બી ને કે ભાઈ તે કઈ પણ લોસીસ જે સફર કર્યા છે એને હું કમ્પેન્સેટ કરી દઈશ. તો એક્ઝામ્પલ થઈ ગયું નેચર ઓફ ઇન્ડેમ્નિટી કોન્ટ્રાક્ટ, રાઈટ, ના બેઝિસ ઉપર. Now we are starting with the rights of indemnity holder as under. Very first, when the party expressly makes a contract of indemnity, they can determine their own terms and conditions. However, sometimes they may not do so. In such cases, the indemnity holder can enforce the following rights against the indemnifier. Right? Rights તમને હવે કહેશું ત્રણ. Very first is the indemnifier will have to pay damages which indemnity holder will claim in suit, right? For the previous example માં જોયું હતું, right? C જે હોલ્ડર હોય છે, right, જે losses pay કરે છે એને શું કહે છે? indemnifier. અને indemnity કેને કહેવાય છે? જેને losses occur કર્યા હોય છે એને, right? તો શું કહે છે? indemnifier will have to pay damages, right? જે પણ losses જે occur થયા હોય એના damages પે કરે છે, which the indemnity holder will claim it in a suit. એટલે જે લોસ કર્યો હોય છે સફર એ એના માટે damages પે કરવાનું કહે છે. The indemnity holder can even compel the indemnifier to pay the costs he incurred in lighting the suit, right? એટલે ઈ કોસ્ટ પણ ડિટરમાઇન કરી શકે છે કેટલો કોસ્ટ એને પે કરવું પડશે, right? Third, if the parties agrees to legally comparisons the suit, the indemnifier has to pay a compromise amount, right? તો બે પર્સનની વચ્ચે કોમ્પ્રોમાઇઝ લીગલ પ્રોમિસીસ પે થાય છે તો તમારે કોમ્પ્રોમાઇઝ અમાઉન્ટ જે પણ ડિસાઇડ થાય છે એ તમારે પે કરવી પડે છે. Now we are starting with contract of guarantee.
Section number 126 of the Indian Contract Act defines the contract of guarantee as a contract to perform the promise or discharge the liability of the defaulting parties in case he fails to fulfill his promise. Right? A contract of guarantee may either be oral or written. It may be express or implied from the conduct of parties. Illustration: Ankita advances a loan of Indian rupees 70,000 to Pallav, right? Shrishti, who is the boss of Pallav, promises that in case Pallav fails to repay the loan, then she will repay the same. In this case of a contract or guarantee, Ankita is the creditor, Pallav is the principal debtor, and Shrishti is surety. Contract of guarantee section number 126 પ્રમાણે define કરવામાં આવે છે of the Indian Contract Act defines the contract of guarantee as a contract to perform the promise or discharge the liability of defaulting parties. આપણે illustration થી સમજીએ ભાઈ અંકિતા છે ઈ પલોને લોન એડવાન્સ કરે છે, રાઈટ, 70,000 રૂપીઝની. એના બોસ એમ કે છે કે ભાઈ તમે એને 70,000 રૂપિયા આપી દો, જો પલ્લો ફેલ કરશે તો સૃષ્ટિ જેની બોસ છે, રાઈટ, એ એમ કે છે કે હું પે કરી દઈશ. એટલે આવી સિચ્યુએશનમાં અંકિતા છે એ ક્રેડિટર થાય, પલ્લવ છે એ ડેપ્ટર થાય છે, સૃષ્ટિ શ્યોરિટી તરીકે વર્ક કરે છે, રાઈટ. કોન્ટ્રાક્ટ ઓફ ગેરંટી છે એ ઓરલે હોઈ શકે છે અને રિટન પણ હોઈ શકે છે. Thus, here we can infer that there are three parties to the contract. ત્રણ parties છે, principal, debtors, creditors and surety. Principal debtors, the one who borrows or is liable to pay and on whose default the guarantee is given. એવો પર્સન જે કોઈ પણ વસ્તુ બોરો કરે છે, રાઈટ, જેને પૈસા ભરવાના હોય છે, રાઈટ, એને શું કહેશું આપણે પ્રિન્સિપલ ડેપ્ટર્સ. ક્રેડિટર્સ એટલે the party who has given something of value to borrow and stand to receive the payment for such a thing and to whom the guarantee is given. The creditor શું છે? તો creditor એવી સિચ્યુએશન છે, એ પર્સન છે જે પૈસા કોઈને તમને લેન્ડ કરે છે અને તમે શ્યોરિટી આપો છો કે તમે એને પછી પેમેન્ટ કરી દેશો, એટલે તમે ગેરંટી ત્યાં પ્રોવાઈડ કરો છો ક્રેડિટર્સને. નેક્સ્ટ ઇઝ શ્યોરિટી ઓર ગેરેન્ટર. શ્યોરિટી ઓર ગેરેન્ટરમાં the person who gives the guarantee to pay in case of default of particular debtor. એટલે ભાઈ જે વ્યક્તિએ ગેરેન્ટર તરીકે વર્ક કર્યું હોય, રાઈટ, ને પે કરવા પડે છે, ઇન કેસ પ્રિન્સિપલ ડેપ્ટર્સ છે એ પે કરતો નથી તો. એટલે કે રાઇટ્સ આપણે જોતા હતા, શ્યોરિટીના કયો કે ગેરંટીયરના કયો, સેમ થિંગ. એઝ અગેન્સ્ટ ધ ક્રેડિટર પહેલા આપણે જોઈએ. According to Indian Contract Act 1872, section number 133, the creditor shall not vary terms of the contract between the creditors and the principal debtor without the surety consent. Any such variance discharge the surety as to transactions subsequent to the variance. However, if the variance is
for the benefit of surety or does not prejudice him or is of an insignificant character, it may not have the effect of discharging the surety. Section number 133 એમ કે એકે ટર્મ્સ એન્ડ કન્ડિશનમાં ફેરફાર તમે શ્યોરિટીને પૂછ્યા વગર કરી શકતા નથી, રાઈટ? ખાસ કરીને જ્યારે એના ટ્રાન્ઝેક્શન્સને લગતા વળગતું હોય તો તમે એમાં ચેન્જીસ કરી શકતા નથી. હાવેવર, if the changes are made, right, surety છે એ discharge થઈ જાય છે from its guarantor, right? અગર એ beneficial હોય છે, then there is no effect of discharge of surety. Next, section number 134. The creditor should not release the principal debtors from his liability under the contract. The effect of the discharge of the principal party of the creditor, which in law has the effect of discharge the principal debtors, puts an end to liability of surety. Section number 134 શું કહે છે? That creditor should not release the principal debtor from his liability, right? Principal debtors ને એના liability માંથી એને discharge આપી શકતા નથી, right? Say for example, કંઈ પણ liabilities મેં લઈ લીધી હોય છે તો એ liability ને surety ને પૂછ્યા વગર એને દઈ શકતો નથી. Next is section 135. If an agreement is made between the creditor and principal debtors for compounding the latest liability of promising him extension of time for carrying out obligations or promising not to discharge the surety unless he assent to such a conduct. Section number 134 શું કહે છે કે અગર કોઈ પણ એગ્રીમેન્ટ મેડ કર્યું હોય ડેપ્ટર અને ક્રેડિટરની વચ્ચે, રાઈટ, રિગાર્ડિંગ ધ લેટ લાયબિલિટી ઓફ પ્રોમિસિંગ, તો એ પણ તમારે એને જાણ કરવી જોઈએ, રાઈટ? એ કંઈ ઓબ્લિગેશન્સ વગર ફુલફિલ થવું જોઈએ. Section number 139. The surety is discharged if the creditor imprises the surety's eventually remedy against the principal debtors. Right? Section number 139 શું કહે છે? Surety is discharged. Right? ક્યારે થાય છે? જ્યારે બધું ડેપ્ટ છે, ક્રેડિટર ઇમ્પ્રાઇઝ, ક્રેડિટર એમ કહે છે કે ભાઈ બધું પૈસા વ્યવસ્થિત ટાઈમ ટુ ટાઈમ આવી જશે, so is discharged from its work. Okay. Next છે against the principal debtor. Creditor નું જોઈએ, હવે debtor નું જોઈએ. Rights of subrogation, the surety on payment on the debt, acquiring a right of subrogations. Section number 140. પહેલું right ની વાત કરે છે. The surety cannot claim the right of subrogation, the creditor's security, if he has signed up as a security of a party of the agreement and surety has been held the creditors for the whole debt. હવે તમે તમારા રાઇટ્સથી મુકરી નથી શકતા, રાઈટ? ક્રેડિટરને તમે શ્યોરિટી આપી હોય કે ભાઈ આ નહીં પે કરે તો હું પે કરીશ, it should be fulfilled. Next, difference જોઉં છો indemnity અને guarantee નો, right? Contract of indemnity and guarantee. પહેલા meaning: a contract in which one party promises to another party that he will compensate him for any losses suffered by him by the act of the promisor or the third party. Right? કોઈ પણ losses જે પણ એને faced કર્યા હોય, right? એ losses ને compensate કરવું means indemnity. Guarantee શું કહે છે? A contract is which a party promises to another party that he will perform the contract or compensate the losses in case of default
of that person. It is the contract of guarantee. Right? આપણે illustration જોયું હતું. પૈસા આપીએ છે. હવે ન ભરી શકે તો કોને ભરવાના? ગેરંટીયરને ભરવાના રહેશે. નેક્સ્ટ defined in, where indemnity છે એ કેમાં છે? સેક્શન નંબર 124 ઓફ ઇન્ડિયન કોન્ટ્રાક્ટ એક્ટ 1872 અને ગેરંટી છે એ સેક્શન નંબર 126 ઓફ ઇન્ડિયન કોન્ટ્રાક્ટ એક્ટમાં મેન્શન કરેલું છે. પાર્ટીઝ, બે પાર્ટી છે, ધેટ ઇઝ ઇન્ડેમનિફાયર અને ઇન્ડેમનિફાઈડ. અહીંયા ત્રણ પાર્ટીઝ છે, ધેટ ઇઝ ક્રેડિટર્સ, પ્રિન્સિપલ, ડેપ્ટર્સ એન્ડ શ્યોરિટી. નંબર ઓફ કોન્ટ્રાક્ટ એક છે, ત્રણની સાથે કરવાના રહે છે. ડિગ્રી ઓફ લાયબિલિટી ઓફ પ્રોમિસર પ્રાઇમરી હોય છે અને ઓલામાં સેકન્ડરી. પર્પઝ ઇન્ડેમનિટીમાં to compensate for the losses, right? અને ગેરંટીમાં to give assurance to the promise, right? તમે assurance આપો છો કે આ નહીં ભરે તો હું ભરી દઈશ પૈસા. Next is maturity of liability when the contingencies occur, and whereas ઓલામાં શું આવશે? liability is already existing, right? ગેરંટીમાં. Thank you. Next session માં આપણે start કરશું next topic. Have a nice time.